yang telah banyak memberikan beberapa kenikmatan kepada kita sekalian, sehingga alhamdulillah binikmatillah wa bi'aunillah pada malam yang berbahagia ini dengan cuaca yang cukup cerah, alhamdulillah kita bisa bersama-sama hadir untuk bersama-sama menghadiri undangan keluarga besar almarhum Bapak Haji Dharma Yusuf dalam rangka اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربي اغفر لي بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك
الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة مما رزقناهم أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم وتخفوه يحاسبكم به الله ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما كسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات اللهم اجعل وأوصل وتقبل وبلغ ثواب ما قرأناه وما تلوناه من سورة الفاتحة وسورة الإخلاص والمعوذتين وآية الكرسي وأول من سورة البقرة وخاتمها وغير ذلك وما سبحناه وما حمدناه وما استغفرناه وما هللناه من قول لا إله إلا الله وما صليناه على رسول الله صلى الله عليه وسلم هدية وسيلة ورحمة منك نازلة وبركة شاملة نقدمها ونهديها إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين وجميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين وآل كل وأصحاب كل وإلى حضرة أرواح أئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين وجميع الأولياء الله تعالى من مشارق الأرض إلى مغاربها في برها وبحرها من يمينها إلى شمالها خصوصا إلى روح السيد الشيخ محي الدين عبد القادر الجيلاني وسيد الشيخ عبد القاسم الجنيد البغدادي وسيد الشيخ أحمد البدوي وسيد الشيخ أحمد الرفاعي وسيد الشيخ أحمد والسادة الصوفية المحققين وجميع أولياء تسعة من بلداتنا خصوصا إلى سلطان المحمود الشيخ شريف هداية الله وسيد الشيخ بيان الله وسيد الشيخ مرشهدة الله وسيد الشيخ ذات الكافية سادتنا شريف أحمد دائما سيدنا من الذين يكبرون في قلوب جاتي جربان ووصولهم وفروعهم وحواشهم وأبوابهم وإلى حضرة أرواح آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا
وذرياتنا وأخوالنا وخالاتنا وأعمامنا وعماتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا ومعلمنا وأستاذنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات كافة عامة خصوصا إلى حضرة علمائنا من علماء نهضة العلماء كلهم أجمعين خصوصا Bahasin bahwa Bisi Samsul Mbah Kiai Wahid Alisin Mbah Kiai Abdurrahman Wahid Mbah Yusuf Hasin wa usulihim وفروعهم وحواشم أبوابهم الذي أنت أعلم بهم وأسمائهم وإلى حضرة أرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا إلى أرواح أهل من حضر في هذا المجلس ونخص خاصة ila ruh Abdikal Fakir Bapak Haji Dharma Yusuf bin Bapak Haji Sawipan wa Abdikal Fakir Bapak Haji Edi Supandi bin Bapak Haji Abdul Manan wa Abdikal Fakir Bapak Haji Muharram bin Bapak Sulkin wa Abdikal Fakir Bapak Kiai Haji Nasihin Aziz bin Kiai Dasuki wa Abdikal Fakir Bapak Haji Takbir bin Haji Sawipan wa Abdikal Fakir wa Ibu Hajah Ida Khadijah binti Bapak Haji Asep wa Madikal Fakir Ibu Hajah Masnu'ah binti Rakil wa Madikal Fakir Bapak Haji Sawipan bin Bapak Akmal wa Madikal Fakir Ibu Hajah Walmah binti Santa wa Madikal Fakir Ibu Hajah Muznah binti Kiai Afailah wa Madikal Fakir Ibu Hajah Marfu'ah binti Kiai Amin Sepuh wa Madikal Fakir Bapak Haji Suhandi Goas ya أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم بحق سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ارحمهم ولا تعذبهم اللهم أنزل الرحمة والبركة والنعمة الدائمة في قبورهم إلى يوم القيامة ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Al-Fatihah. Masuk dalam mimpi dan memberitahukan, menegur, wahai anakku, jangan kau lakukan seperti itu. Masih bisa bersilaturahmi. Inda rabbihim yurzaqun itu artinya bukan hanya mereka masih makan dan minum, tapi masih bisa berkomunikasi, masih bisa memiliki anak putu, masih bisa memberikan inspirasi dan sebagainya. Itu artinya bahwa wala tahsabanna alladziina qutilu fi sabilillahi amwat bal hum ahyaun 'inda rabbihim yurzaqun. Setelah orang yang disisa dalam kuburan, ada orang yang dinyatakan tidak mati, dan ada lagi yang langsung begitu rohnya keluar langsung dijemput oleh Allah, langsung masuk neraka. Siapa mereka itu? Adalah orang-orang yang jiwanya damai, ya, tidak melakukan dosa-dosa. Rapornya rata-rata 10 semua. Jadi dinyatakan lulus. Jadi karena sudah dinyatakan lulus, ngapain dihisab nanti? Sudah pasti kok, ya udah langsung masuk surga. Nah, ini pendapat Ibnu Abbas, ya, sahabat Nabi mengatakan seperti itu.
bahwa surga sekarang sudah berpenduduk. Tetapi mungkin tidak banyak karena sangat sedikit sekali orang yang tidak berdosa ini. Bisa dihitung jari lah, tapi yang jelas mereka masuk. Dalil pertama, karena Al-Quran menyatakan al-jannatu u'iddat lil muttaqin, artinya sudah dipersiapkan, sudah rampung, sudah selesai. Artinya betapa sia-sianya dan betapa muadirnya kalau surga sampai sekarang masih kosong. Memang itu. Kemudian lagi orang-orang yang jiwanya damai, itu artinya orang yang tidak melakukan dosa, baik kemusyrikan zahir maupun atau kemusyrikan asyirkul jali atau juga asyirkul khafi, kemusyrikan yang tersembunyi. Kemusyrikan yang tersembunyi itu ya sehari-hari kita lakukan. Ketika kita berbuat baik dan kita publikasikan bahwa wartawan dan kita selalu menyebut-nyebutnya kepengen ketahuan orang, itu namanya apa? Ria itu adalah syirkul khafi, syirik kemusyrikan. Gimana kemusyrikannya? Dia berbuat baik kok, dia sedekah, dia bantu anak yatim, tapi karena bawa wartawan 5 difoto dan dipublikasikan di surat kabar, nah kepengen ditonton oleh orang, nah disitulah adanya kemusyrikan. Di mana letak kemusyrikannya? Artinya orang ini tidak merasa cukup kebaikannya disaksikan Allah. Dalam Al-Quran kita mesti ketika berbuat baik, wa kafa billahi syahida, biar Allah saja yang menjadi saksi. Nah, ketika dia tidak merasa cukup disaksikan Allah, perlu disaksikan manusia, disitulah letak kemusyrikannya. Bahwa Allah dianggap tidak cukup kesaksiannya, harus didukung dengan kesaksian manusia. Disitulah kemusyrikannya. Kemudian juga orang yang tidak pernah berkeluh kesah menghadapi segala macam kesulitan, dia selalu memuji Allah. Ya, walakal hamdu ala ma qadait, apapun yang menjadi keputusanmu, aku selalu memujimu. Apapun selalu memuji, tidak pernah berkeluh kesah. Karena berkeluh kesah itu artinya ngomelin Gusti Allah. Barang siapa yang berkeluh kesah artinya sama dengan komplain kepada Allah. Man batha faqad syaka. Barang siapa yang berkeluh kesah kepada teman-temannya tentang kesulitannya, sama dengan komplain kepada Allah. Itulah, maka orang-orang yang masuk surga itu adalah orang yang berserah diri secara total dan siap menerima apapun yang menjadi ketentuan Allah. Dapat duit banyak, alhamdulillah. Dapat sedikit, alhamdulillah. Nggak dapat duit, alhamdulillah. Duitnya hilang, alhamdulillah. Selesai. Nah, orang yang tidak pernah punya rasa takut dan kecewa, la khaufun alaihim walahum yahzanun. Tidak ada rasa takut dan tidak pernah ada kecewa. Berserah diri secara total. Itulah yang disebut an-nafsul mutmainnah. Ketika kita sudah mencapai tingkat nafsul mutmainnah, maka kematian kita adalah berdasarkan panggilan Tuhan. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa yang damai, irji'i ila rabbiki, pulanglah engkau kepada Tuhanmu, radiyatan mardiyah, engkau suka, Tuhanmu suka. Wadkhuli fi ibadi, silakan bergabung dengan hamba-hambaku, naik kendaraan bersama-sama, begitu sampai tujuan fadkhuli jannati, silakan masuk surga. Itu dalil-dalil bahwa ada orang yang sudah masuk surga. Ada lagi orang yang berimbang kebaikan dan keburukannya, 50-50. Kejahatannya 1 ton, kebaikannya 1 ton, sampai malaikatnya keder. Mau digebukin ada kebaikannya, mau dikirim langsung ke surga bawa dosa. Nah, itu mereka ditidurkan oleh Allah. Kapan dibangunkannya? Nanti akan dibangunkan ketika sudah datang kiamat. Di situ diceritakan dalam surat Yasin,
mereka ditidurkan, ketika kiamat datang mereka dibangunkan. Ya wailana man ba'atsana min marqadina hadza ma wa'adar rahmanu wa sadaqal mursalun. Hati-hati Bu, baca ayat ini ada sakta. Itu perlu saya jelaskan. Ya wailana man ba'atsana min marqadina sakta hadza ma wa'adar rahman wa sadaqal mursalun. Kalau dibacanya langsung mimar qadina hada, maka maknanya akan berubah semuanya. Membasana mimar qadina hada, siapa yang membangunkan kami dari tidur ini. Nah nanti mawa'ad rahman, Allah tidak berjanji. Bayangkan, gawat enggak? Makanya berhenti. Sakta itu berhenti tapi tidak bernafas. Jadi bacanya ya wailana membasana mimar qadina hada mawa'ad rahman wa sadaqal mursalun. Saya kira sekian, silakan Muslim. Dosanya banyak, jadi mengharapkan rahmat Allah. Sementara untuk kiai itu al-maghfurlah. Tetapi kiai di dalam sholat jenazah pun ketika takbir yang ketiga itu kita umum, ndak kiai, ndak orang awam. Itu doanya Allahumma gfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Artinya ada dua-duanya. Begitupun dalam doa-doa yang lain, kayak semacam ketika ada orang bersin, kita mengucapkan yarhamukallah. Apa itu untuk orang umum, kemudian untuk kiai diganti yaghfirukallah kiai. Itu saja kejanggalan saya, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Satu lagi pertanyaan, apa langsung dijawab Bu? Supaya tidak lupa ya, Ya. tidak ada hal yang sifatnya paradoks dalam hal ini, karena ini doa, tentu doa harus bersifat umum masuk. Tapi pangkat gitu, kalau umpamanya mohon maaf Pak, seorang pencopet umpamanya meninggal, masa kita panggilnya al-maghfur lah ya, karena almarhum itu begini, dari pangkat yang dipakai orang udah mati ada almarhum dan ada al-maghfurlah. Sebab kalau orang biasa pada umumnya kan dosanya banyak, hingga yang kita minta adalah rahmat. Kalau rahmat itu adalah meminta kasih sayang Allah, sehingga dosa-dosa yang sebanyak itu bisa dihapus semua berdasarkan rahmat Allah, sesuai dengan janji dalam Al-Quran, wala taqnutu mir rahmatillah. Jangan pernah berputus asa untuk mendapatkan rahmat Allah. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'a. Allah mengampuni semua dosa. Ya, tetapi kalau para ulama solehin kita al-maghfurlah, karena kita menduga ya dosa mereka tidak terlalu banyak, sedikit sekali, sehingga cukup dengan minta mendapat ampunan. Kemudian ingin saya tambahkan lagi, di dalam tradisi kita orang Cirebon khususnya Indramayu itu ada pangkat julukan orang yang sudah mati, disebutnya jenate. Iya nggak Bu? Ini yang lebih hebat malah. Jenate itu janatihi, artinya sorganya. Jadi kita bilang jenate mankasan, artinya mudah-mudahan mankasan sudah ada di dalam sorganya. Jadi jangan-jangan ini istilah bahasa Jawa lebih hebat dari al-maghfurlah dan almarhum, karena bisa saja diampuni ya, di rahmat, tapi tidak ada suatu kesimpulan pasti surganya. Diampuni juga sama, tetapi begitu kita doakan mudah-mudahan sudah di dalam surga, nah itulah yang menjadi harapan kita. Termasuk juga kita doakan Bapak Dharma Yusuf, ya mudah-mudahan, mengapa tidak kita doakan, sekarang sudah masuk dari surganya jenate. Amin. Oke, lanjut yang kedua. Ya, dilanjut yang ibu-ibu. Permisi. Terima kasih atas waktunya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketika ditanya oleh tangannya, Syekh, antum lagi sakit? Enggak, alhamdulillah.
semakin kurus. Ditanya, sakit apa? Enggak, alhamdulillah. Sampai akhirnya beliau terjatuh, digotong oleh tetangganya, dia sakit semakin parah. Ini wali besar ini akhirnya berita sakitnya menyebar kemana-mana, sehingga dari Maroko, dari Aljazair, dari Irak, pada datang semuanya menjenguk dia, ya, menyambangi dia yang sakit. Mungkin ada yang baca Yasin, ada yang tahlilan dan sebagainya. Ada seorang waliullah yang datang mendoakan dia secara khusus, melihat beliau ini, Syekhul Masyayikh ini, tidak didoakan, tidak amin, tidak kesuwun, tidak terima kasih, diem aja. Jadi penasaran, saya ini datang dari tempat yang jauh untuk mendoakan sampeyan, kok sampeannya nggak amin, nggak kesuwun. Dia nanya, disuruh siapa kamu kesini? Ya simpatik saja saya doakan. Ya itu terserah kamu. Maksudnya gimana? Bapak tidak mau sembuh? Tidak. Bapak mau sakit? Tidak. Jadi sembuh tidak mau, sakit tidak mau. Jadi maunya apa? Saya sih terserah Allah saja. Kalau Allah senang saya melihat saya sembuh, saya juga senang sembuh. Tapi Allah ketika senang melihat saya sakit, saya juga senang melihat saya sakit. Terserah Allah saja. Itu ketentuan para aulia. Ya, kemudian berdoa. Santri-santri saya sering bertanya, karena saya salah satu kiai yang paling rajin ngajak-ngajak doa. Ada yang jahil santri itu. Buya paling rajin ngajak orang berdoa. Yang lancar rezeki, ada yang pengen dapat jodoh, ada yang bisa jadi pegawai negeri dan sebagainya. Doanya banyak semua dibagi. Tapi saya tidak melihat Buya Syakur kok berdoa. Saya bilang, ngapain saya berdoa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wonten ing sebatan dalu menika saged panggih kalih Buya Syakur. Niki kawula paring asma Nur Komar. Kula wau pas pasang status teng WA terkait live pengawasan mriki wonten rencang Pekalongan Al Ustad Inamul Hasan, beliau abdi dalem kediaman Al Habib Abdullah Bakir Al Abbas. Beliau titip salam dumateng panjenengan Buya Syakur, sekaligus titip pertanyaan. Beliau menanyakan terkait gelombang cinta. Mungkin pertanyaan ini tidak ada sangkut paut dengan tema malam ini tentang haul. Menawi panjenengan napa jenenge nggih kersa jawab, monggo alhamdulillah. Makaten mawon yai ngapuntenipun. Jadi sebetulnya gelombang cinta ini munculnya ketika ada COVID. Saya tidak bisa ceramah keluar di rumah, jadi ngaji juga virtual. Untuk membahagiakan sahabat-sahabat Buya ini, saya sengaja bikin sajak-sajak yang kita kasih judul Gelombang Cinta. Dan setiap dibacakan langsung dibukukan. Dan alhamdulillah sampai sekarang gelombang cinta kita ini sudah 85 jilid. Iya, jadi kalau dijual di lemari itu di toko buku mungkin 4 lemari ya. Iya, banyak sekali. Jadi gelombang cinta ini alhamdulillah yang bacanya juga para artis-artis tenar, Desi Ratnasari yang membacakan gelombang cinta, ada Wulan Guritno, ada Ora Kasih, ada Sahnas Haq, ada Soraya Haq dan sebagainya. Para artis baca semua. Alhamdulillah, saya ucapkan terima kasih kepada para artis yang baca gelombang cinta itu. Ada pun isinya apa? Apa perlu saya terangkan? Iya, sedikit sajalah.
Seringkali pertanyaan-pertanyaan orang mengatakan, Buya, bagaimana kiat-kiatnya supaya saya bisa jatuh cinta kepada Allah? Saya katakan, saya mencoba untuk menerangkan pertanyaan itu, kirim uang setiap bulan 30 juta. Andaikan ini mah, katakanlah namanya Maimunah dah. Punten ya, kebetulan namanya sama. Setiap bulan 30 juta saya kirim karena aku mencintainya. Tetapi di situ pengirimnya saya tidak mau menyebutkan. Hanya sudah nama dari orang yang sangat mencintainya. Sampai 10 tahun. Setiap bulan 30 juta. Saya mau nanya, kepengen ketemu nggak sama saya? Kenapa pengen ketemu? Karena merasa tiap bulan dapat uang 30 juta. Ya kan semacam itu. Kalau saya katakan, Neng,